Hello sopi u le naote, nadam jing u hinam? Tuni hin thilha thusim ana ngaikhom kit u hitin, tuni a ihin sei ding u hi ahile, mi thilto ho kahin chopkhom lele a kahin sei kit ding ahi. Akhatna hin, gamlah a pao kamcheng ngailou dan, aphatlou dan ana ngai u hite. Kakho uva hin pasal mi thum gamlah a hin ageh uvin, ajan gehna u jong chu kolpang songbuh khat ahin, jan a hin valup, nahon ipi nati diu ham vang kahe hih in, keihon valup kati ji uve. Valup khat ajan gehna u songbuh pang thingphung khat na hin atouvin, pasal khat pa jong amu phat na chun thihnang meipum a akap le akhel ham akhah ham kihelou, chuphat na chun khat pan jong akap kit in ahile akhel ham akhah ham kihelou toutou jeng. Chuphat na chun amani jong alung ahang hunin, gamneipu nahim, nahat le hungin kibol ute ati hunin, jan a chun asap toh akap atho hun vang a chun imacha jong atipoi. Valup chu phat chomkhat jouva chun valup chu alengmang tai. Jan a imut phat uva hin pasal mi ni chu imu thei in aum hon tapon. Pasal khat pa chu jan a amang a chun loichal toh akidel in, khat pa chu imu man louva chun ameiphalep abehpeh jiuvin, akom hun a khat pa chu imacha alo pouve. Jan amang hun a chu loi buffalo ipi pi toh kidel hun dan ahi. Khovah gei a chun akidelpi uvin, khovah in vang ima thu um tapoi. Khosung tehse ho adohna uva chu amaho seidan chu toh abah le akidelpi hun ho jong chu thilha ahin, amani chu khovah kah a chun atha hun cholman hun henlang hile ajo lou tengleu atha diu ahin, atahtah thipai hun ding ahi, atiuve. Atahbeh ahi kahin sei hi. Hetding khat chu gamlah a hi kihansansah aphapoi. Mi kihansansah ho jong an bolchah ni leu nop asa ji pouve. Pasal mi get lang jong natongin ache uvin, gamlah in ajan imutna u chu si dop pang ahin, ajan imutna u chu thilha cheng hidan ahi. Jan tengle pasal mi khat jojo, amang tengle nungah khat ahung jin, chulai hi dalha uvin ati ji e. Jingkah le asei ji tengle aloi hon tonopna chenga chun amang ji uvin, aloi hon, kei vang kamangin nungah khat muleng amai kha epou ati ji uve. Ajat jat asei ji uvin, phat chomkhat set chu amang seh ule nungah khat khat amu ji uvin, jingkah le tonopna chenga chun amang kit ji uve. Chomkhat jouva chun amang uva chun loichal ho tapou akidel ji uvin, amang u jong nopkah tilou amang uva loichal ho toh akidel ji u chu akhop set set jing ji uvin, chomkhat jouva chun ana totna mun uva chun ahung dammo soh kei uvin, na jong tong thei talou uva chun amaho lah a chun pasal mi khat chun alal dehset in, gamlah a kona chun in muna akijen dinga chun ahin polut uvin, in alhun a chun ahinkho abei pai tai. Hetding khat chu mihem eiho gei in jong kampao kamso ngailou akidei pon. Eihon bon kideilou thil hon jong adei poi. Gamlah a hi chihthei hi aphapen ahi. Thusim akhatna chu akichai tan, tun anina ana ngaikhom kit u hite. Anina ahin, gamlah a hi thilha umtah bah ham, ipi dinga meikhet thing kichoi teitei dinga ahanlang ho hin asei ji u ahidem? Kei hi gamlah che ana pontah kahin, tun vang kanga tai. School kikhen seh le vachakap, ngamat, aimat kiti hi kana ha bol jin, ginger hile, meikhet hile kiti ho, hiti ho hi kapo ngai pon, gamlah hin ima vang kana toh kha pon, kichat jong kana het lou ahin. Nikhat hi kache kha louna mun khat ahin, kaga vah lut in ahile vacha jong atamin, hiche mun vel a chu bolla ti diham, si eh ti diham, lenthim khat aumin, ima avang kagel pon. Amun chu anom lai, ahah lai aum sosouvin, vacha julei atam jeh chun anomin, phabep pipi akikap lhah jeh chun, ajing ahin kaga che kit in ahile, ajing a bang hitalouva chun vacha jong tamlou, Ahile kom neo khat kom ahin nupi khat kamun, ipi nabol hita katile, mi khat aga kouvin koima la hou lou. Hung o lang ahin atin koiman jong donbut lou. Hung jong hung lou, hichea chun ken jong ipi ham nabol kati kit le, haige kasuh kalah ahi atin. Um ahi na o katia kavet le aphung chu aum nan, aiga kiti kamu lou. Hichea chun ken jong um chula aum hih in kaga ti kit le in ve chol chol in achem choi toh chun nopthei kasah lou phat a chun kei jong kache toto le, mun khat ahin hiche nupinu mama chu ana dingin eive ve jingin kei jong kakin tantan chu vacha umlou toh nopthei kasah lou phat a chun amanu chu kapelin kahung hung le kati ha hom a chun ahung homin min in jui dan a chun kahe jin, kakihei le lah koima um ji lou, hiche phat a chun kachil kasin in, nei jui jui hih vo katin, kei le kei kakilhemin kachil kaphih a kahung le uicha khat hin eihap hap jing jin, uicha lah kimu mong mong lou, kamu le tha ding kati kit hin nalai, eihapna lang kadel le achom beh a kona eihap kit jin, hiche phat a chun sen ata kakisen le athip chet in, in lang hin jot ding kati le gal a pat eihap kit in, limsah lou a kahin dalhah le ahung thip mang hel tan. Hiche gamla a kom kiha gamlat lou a chu lampi um ahin, gari jong lhai jing thou ahin, in kahung lhun a kathilto kasei le ka unu jipa hin, nachena mun a chun che kit tahih in, aha kiseina mun ahin, midang dangin jong aha to ahitai. Jan khat jong ama loipa hi hiche lampi a chu jan noi a bike a achanga ahung suh le anunga mi khat atouvin aman jong thilha ahi chu ahen, hatol a atolin tua Mission Hospital KPI mun ahin khel a chun, eikham mo atin akumin amang del e ahin ti chu, heiha kathilto chu katha ase lheh in, hiche kalse chu hiche gamla mun chu kanung che kit tapoi. Hichea amahon asei chu thing le meikhit vang kipoh tei ji ding ahi gamla a atiuvin. Hiche joukal gamla a kache poupou teng, town a paten kamang jin kache jin, ima himhim kana to be tapoi. Thing jong, meikhit jong kipoh apha ahin, hijongle hoilai muna um ding hile che ding kihi jongle town a toh kilhakang louvin vang aphai. Thusim chu anina jong akichai kit tan, tun athumna a nalut kit u hite. Athumna hi ahile, thilha thusim, love story akitin. Hiche thusim hi kakhouva upa khat in aseina a kahet ahin, atahtah hinte tin kagingcha nai e. Akhomin jong asei ahin, akhomin vang kahe tapoi, ipi hile thusim ngai pan tau hite. Masang lai a chun kho khat ahin pasal lou bol mi, mihangsan tah khat aumin, ama hin changlei abol ahin, chang le mim suse thei, gancha ho venbit toh gomin louvin ageh jin ahi. Nilhah khat hi nisa lhum ding kon, nisa dangsan laitah hin, lou bu a chun bu le me ahon laitah chun, alou gal lang a chun humpi ham gin aja tan. Ahinlah khohsa lou tah chun aumin ahi. Ajing nilhah hiche phat don mama a chun humpi chu ahung ham kit in ahi. Pasal pan jong donlo dih louva chun akisah chai phat a chun alum tan ahile, humpi chu ahung nai cheh cheh in, abuh vel lah chun avah lele tan, hinlah pasal pa vang chu kicha dih louva chun alup ngai a, alup le ana imu tan ahi. Ajing a chun louna atong kit in, nilhah ahi kit tan, ama jong bu a chun aum kit tan. Hiche nilhah vang chun humpi husan vang aum tapon, ahinlah buh vel lah chu umna theilou khop ma chun aui lha jing tan. Phat chomkhat jouva chun thil namse chu ahung bei tai. Thil namsen abei bei a chun nungah khat hin buh lang ahin jot chu pasal pan amu tan. Phat chomkhat jouva chun buh sunga chun ahung lut in, ahile pasal pa chun hoi asa lheh jingin, hiti chun akihou hou hun in phat chomkhat jouva chun numeinu chu achedoh kit tai. Ajing nilhah in jong hiche numeinu chu ahung kit in, akihoulim kit hun in hiti chun numeinu hi janseh le pasal pa koma hin ache jin, abang pou le anoikhom ji hun in, melse lou tah a kisei jing le jan jongle thakhat a geh ji hun a nupa hinkho jong aman jing hun ahitai. Jingkah pasalpa ahung khah ji teng le vang numeinu hi ana um ji tapoi. Hitichun phat ahung che che le amani jong akilungset hun asang lheh jing tan, pasalpan jong numeinu bei a hinkho man ding hahsa asa lheh jing tan, numeinu jong chutima chu ahi. Khat le khat bei a hinkho man ahahsat lheh phat a chun pasalpa hin kichen ding ahin ti tan ahile, numeinun jong thilha lhagao ahi lam kihet phah louva chun ahung nom tan, kicheng dinga chun aum lhon tai. Kicheng ding ahi lhon phat a chun pasalpa hin numeinu hi khosunga chun ahin pui tan. Ahung ahung lhon in khosung ahin phah ding kon lhon a hin numeinu chu ading den tan, akigel le ama dinga hin aboi lheh jing tan, pasalpa lah alungset mama jingin. Ahinlah mihem lah a ama thilha alhat ding chu thil hithei lou hel ahin, ahin geldoh phat a chun pasalpa koma akichen thei lhon lou ding thu phatechan aseipeh in, alungset lheh vang a chun ama jong thilung pum a chun akinungle kit tan ahi. Hiche kuma kon a chun pasalpa hin Changlimim jong ahou thei jin, alou ma jong apha lheh tan. Louva agi ji lou vang a chun alou hi gancha ten jong asuse ji tapoi. Thusim athumna jong chu akichai kit tan, tun alina ana ngai kit u hite. Alina ahin 1997 kum vel lah a kathilto kiti ahi. Ken jong the real incident khat hin sei inge. 1997 kum vel lah chu ahin, kei jong chapang cha bou kahi nalai in, Naga gal lah chu ahin. Hiche laitah chun kakho uva chun Khaplang K hon eimite eina huh laitah u ahi. Khosung aboi jing ji jeh a chun khosung gollhang upa kiti louva chun apang thei chen chu duty ana pang ji uvin, thingnoi K ho toh chun ana kitho ji uve. Kakho chen dol u chu kisei le tupet na dinga hi Nagaland a dinga kho kitup pen khat na Kuki ten kinei a tobang ahitai. Hiche thuboi lai a chun kakho uva chun ring well, boring, water pipe kiti ho ana umpon, luikhuh amun mun a chun ana um jin, amin jong ana kisa cheh ji e. Athupi in lut tautin ahile hiche laitah chun ka u toh aloi pasal mi ni, Hekai toh Nehsanglen kiti gollhang ni toh kisil in acheuvin, pung 9 makhai ho vang val tante ache uva chun, luikhuh umdan chu ga kisei le luikhuh chu lamsuh iga kumsuh le aninga chu uma lampi chu cheto paipai kitna ahin, ahile amaho jong luikhuh aga lhun uva chun Hekai kiti khat apao theilou ana ngong thim khat jong hi kisil a chun ahung bip siuvin ahile, hitia chu aga kisil got laitah uva chun lamsuh a kona chun numei kengkoh kisih a ahung lhaisuh tobang khun ajah uvin ahile, koi ahidem o ati uva anga leu lah ahung doh pai ngal dehlou. Amaho seidan a chun ga kisei le ahung lhaisuh dan chun agin chu numei kengkoh tosang hin kisih a hung lhai bang a chun akijah in ahile, amaho jong chun ima gel sese louva chun akisil ngai uva chun akisil sil leu, alah uva mi khat chu ahung kisil chai ngal tan. Ama jong chun, kei ana masa tange atia aga che le, lampi koma kophung lei lah a aga phah a chun sangkhol kang kiusia kivon a numei tobang khat ana din chu ahin mutan ahile, ama jong chun, koi ahidem o atia aga nai phei phei le, hiche nu chu akeng jong tolchon dehlou, alu jong anom lou dan ahin, ama jong chu akichat vang a chu mi engse ti ding ham khat ahi jeh a chun peng le lah mang tan tin, aloi hon amu man lou diu chu anop lou jeh a chun aloi ho jong chun mu teitei leu chun ati hiti dan ahin, akimu mosah bang a chun aumin, luikhuh lang chu akile kit in, aloi ho pasal ho koma chun, laiya khun numei hoitah khat adinge, gave uvin atipeh tan ahile, aloi ho jong chun thanom tah a aga che leu, ana ding lai in, thilhanu chu amaho jong chu akeh chaval uvin, koima kidonto louva chun in lama ahung thi jam jing un, in ahung lhun uva chun ahai u jong abingdoh leu jing uvin ahile, Hekai apao theilou, kol ngong thim kati pa chun imacha asuhsah jong chu ana het phat lou hi dan ahin, ama chu akisil ngai banga ana kisil a dan ahin, ahung lhun a akihoupi thei hon adoh u le, kakisil a chun ahung potdoh in lamto koma doplah lang ajon lha paipai in, kamu tapoi ati a chun, miho chun doplah chu thilha lampi ahi dingin jong agingmo uve. Chule khat kahin seinom kit chu ahile, hiche kakho u aboi laitah chun, eithat dinga hung ji ho NSCN IM ho chun, thunop langa kakho uva chomkhat ahung uva chun aseinauva, Kukite Pathen in napanpi mong mong uve, jan khang kim lai, mi thip laitah le hung itek ding kati ji leu, thilhan eilhep leu kah leu mi tamtah tah a eina chan bang uva chun kamu ji uvin, kale jam kit ji tauve tin jong asei ji uve. Thusim akichai tai. Thusim jong chu alina akichai kit tan, tun angana nasei kit u hite. Angana hin, kei hi ka insung uva aneopen kahi jeh in kanu toh kana kikhen thei vah poi. Katina chu kanu hi kana lhakang vah pon, acheche na lam a kana jui jeh in ahi. Ahile jan khat hi kanu hi kholai a che dinga chun akigo in, ken jong kana jui tan ahi. Kholai lenna in a atou jeh chun ken jong kanu chu ipi in lang che vah ponte tin, kanu hetlouva chun kaloi khat koma kagache in, kaloipa toh chun kalum lhon in, kakihoulim lim lhon le hetman louva chun kana imu lhon tan. Kei jong phat chomkhat jouva chun kahung khah le jan ana sot jep tan, kei jong kathoudoh in kanu kholai lenna te in a chun kanu kagavet le, in neinun ajou jep a chun nanu ache tai ahin tin ahi. Kanu jong chun kapotna kaseipeh lou jeh a chu inlam che hitante eiti ahi. Kei jong inlam ichangseh a jot ding chu kati, kaki acha lheh jing tan ahi. Ahivang a chun la upai umlou ahi jeh chun kachang a chun inlam kahin jon tan, chule in neinun nanu ajou jep uva chun ache e ati jeh chun kidel phat nante katin, kei jong kalhai tho in kanu chu kaga del in ahi. Phat chomkhat pi kalhai nung ahin, kamasang langa mi khat kaga mu in, kei jong kanu hithei tante tin lhai tho talouva chun hathem a chun kache tho tan. Ahinlah kadel pha thei mong mong tapon. Chuphat a chun ken jong eina ngah u kaga ti le adingin eingah tan, kei jong kache phei in, kaphah phat na chun ibola neina dalhah ham katin, akhut kaga tuh le he kaden akhut chu buh bang bang a chun avot lha jing in, hiche phat na chun ken jong amai lang kaga vet le kaden samkhul dehduh a eihin vetna ahung nui chu kaki acha val in, paodoh vah thei louva chun akhut jong chu kalha vah thei tapon ahi. Phat chomkhat jouva chun akhut chu kalha in, akatoh tho a chun kanung jam tan ahile lampi a kanu toh kakitoh lhon in, ipi nati ham tin eidong tan, kei jong paodoh vah louva chun kachuti ka jing tan, eidoh doh phat na chun kathilto chu kasei le kakichat val jeh chun kalungmon na ding a chun min nana dai ibou chu ati in, chuphat na chun kanu toh kache lhon tan, imavang ana um tapoi. Aumdan chu kanu chu kholai lenna a kona ache phei a chu che paipai louva dukan a ana chepa dan ahi. Thusim angan nung chu akichai tan, tun agupna ana ngai kit u hite. Ken jong ngai hih jongle kana tohkhah khat hin sei inge. Mi seisa sa ngai ngai jong kiphat lam um tai. Keiho kho hi kholen thim ahin, chule bazar jong gamla val lou ahi. Jan khat hi emergency tah a din leithao kerosene cho dinga chun kaloi khat in eihung temin, kei jong gada jing ding chu kagel le achangseh a jan noi a bazar a ache ding chu nop thei kasa thei pon. Kei jong kakigongin kache lhon tai. Chule hetthei khat chu bazar le kakho kikah u chu gamla ana hin, ana kisei gimnei lheh ji e. Tun vang kol ho toh kachen mat gam phat uva hin achuti gimnei beh tapoi. Ahile kaloipa toh chun bazar a kache lhon tan. Vangphat pen kache lhon lang vang chun ima kati lhon poi. Ahile kahung kile lhon lang phat na chun kol ho kho hin khel le chu kakingaise thim tan. Ahivang a chun ima seipoh louva chun kahung lhon tan ahile kol ho kho kahin khel lhon Chomkhat kahung hun le lhama vah jeh chun ile jong kichih thetna kimu jing ahi. Hiti chun chomkhat kahung hun le kale hun chu thum ahung hitan. Shadow lah a khatpa chu keini sangin len jong alen in sang jong asang lheh jing e. Chule hiche shadow chun bag khat jong akichoi jin ahi. Hiche shadow kamu hun phat na chun kati aja val in pao ngam louva chun thipbeh chan kache hat chet chet tan ahile kaloipa jong chu ahung hat jep tan, kathilmu chu kaloipa seipeh ding kati le, ajole eisangin ana kicha cheh inte tin ima seipoh louva chun kahung hun tan. In kan phah ding hun phat na chun ima vang aum kit tapon ahi. In kalhun hun phat na chun kaloipa koma kasei le, ken jong kamu lou neisah ham, kakichat dan dan ahin tin ahi. Kathilmuna mun khel khel chu tua keihon in kaga kisah kit u ahin, in lang che ding kakingaise lheh jing e. Thusim agupna jong chu akichai tan. Tun asagina dingin khat ana sei kit u hite. Kakhouva thilsoh tahtah ahi. Kasei khel louna le Karbi Anglong a eimi kho lah a din keiho kho hi alen loi khat chu ana hi. Kakho chu in atam jeh a chun a colony a colony in kana um uvin ahi. Hiche lah a colony khat chu atum beh aga hi in, Jangnomphai kati jiuve. Seivai lam tah chun JNP kati jiuvin ahi. Ahile hiche colony a chun upa jinei chasen khat nei aumin ahi. Amin vang chu seida tange, anop thei poi. Kum phabep jouva hin ama chu vangset umtah in, adammona a kon jendam joulouva chun ana thi tan ahi. Akivuidoh nikhat jouva kon a chun athu akija pan tan ahi. Jan khat a upa kholai a ache le lampi a chun anung lama mi kap puma houlim o ajan aman jong anao athipa lha ahi ding ahet phat na chun ahoupi in, nasei nom ipi um ham phaten seiyin, kahethei poi ati le anaopa lha jong chun asei ngai a chun asei in ahinla, akicheh lou jeh chun a upa chun ana hethem thei ji poi. Hiche keu chu hilouvin, hiche keu chu hilouvin, avenga cheng ho jong chun athoh lel lheh jing un ahi. Ama athi phat na chun ajinu jong ana kinungle tan ahi. Aval behseh phat na chun aveng hovin a in hom keuva aum jeh jong hinte tin a in u chu ana phit lhah peh uvin ahile, a in mai teu chun in thing chu ti dinga themkhat ana kipoh phei dan u ahin, jan teng le thing akoi nau thing hon lah chun thingkeh ho chu amaipoh lah lah jin uicha hon ahin hap ji teng le thingkeh ho a chun asep jin abang le leitol ho po chu mun thih a kithih bang a khun ahung um jin ahi. Hiti chun aveng ho chu hapta khat lang chu imomo hel a chun ana koi jin ahi. Aha kisei val phat na chun khosung langa gollhang phabep jan khat ageh a acheu le, hiche jan vang chun ima husan aum pon ajingin angai bang a chun ana um kit in ahi. Khonunga athu akijah dan a chun mithipa chu aveng ho chunga alhasetna um ahi, ahin tiuve. Thusim asagina jong chu akichai tan, tun agetna ana ngaikhom kit u hite. Eiho thinglhang miten kiti le eimite hin tahsanna chomchom, superstition tamtah inei uve. Tuni kahin jih ding thusim, keima khoa thilsoh mama ahi. Hiche tahsanna inei ho lah a khat, mi athisa khat imang uva, imu uva, hiche athisa ho chun inei thil khat akichoidoh u le thilpha ahipoi iti jiuvin, athinu, athipa lhan a chun iga vokeh jiuve, ajeh chu hitia chu ibol lou le anung ajui nom e jong akiti e. Ahile hiche tobang tahsanna inei u hi tahsan thei hinam? Based in life story of our beloved bro Grayson Touthang, expire on January 21st, 2022. Ama hi Christian English High School a headmaster ana hi e. Kan min pha kum New Year kichai ahin, ama Games and Sports Secretary hinan sports kache tauve. Kachena diu jan a chun amanga keipu le amanu chun ahung kou hun tai. Keini koma hung um tan tin, eikou hon e, atin kanu le kapa koma ahung seiyin kanun jong, namang chu ahoipoi, napu le nanu lhan a che inlang, um gavo keh in, chule athusei ding chu kalhalha in jong hin ngaida hon tan, kei kahung phat ahi naipoi katin lang, kinungheilou beh in hin dalhan atipeh hon tan ahi. Aman jong gabol ding atile kakigot u kaboi val jeh uva chun abol hai tan ahi. Kache tauve. Sports kichaina di nini ham kivat ta. Aman jong tulai hi bu kadu poi, kathi vah di khat ham ati ti jingin, koiman jong ipin jong kagelpeh deh pouve. Ajoa chun kasei khai khat aumin, amanga ahung kou hon a, ada phat na chun asangkhol chu akichoi hon tai, ati e. Hutia kihon jong ima kagelpeh lou chu kagel le phamo kana sa lheh e. Nilhah bu neh jouva hin kum sot tah ana kimuto kha talou, aloipa toh akimuto honin homtho tah chun akivop honin, kouva aneh hon lai ahin, athat ding ho chun ahung puidoh tauvin khopam lang ajon tauve. Keiho chu la ima kihephalou, camp a kachoh lha jing uve. A-eu lah lah pet uva chun camp koma chun mi husa akijan, haithe thu jing. Kathip chet un mi khat in agavet le imacha um kit lou. Chomkhat jouva chun meithal ahung ging tai. Nga vei kijoma ahung gin phat na chun mi jouse kilunggim ta, lamkai hon mi ahin sim ule ama chu jao talou. Koi tijat thu umlouva amaho la kakithe thang ule, mi khat in ajouva chun mi li toh ahung kilhon uvin, akhut akanpeh uve ati phat na chun meithal ginna lang chu kaloi khat toh kadel tho hon tan, amun kalhun hon le houpi thei la hitalou, akama kouva jong um nalai, atahsa katham le acha thim nalai in, he o he o kati vang a chun eidonbut tapoi. Kasah lang a chun mi kihoulim tabang, anui tabang kaja jin, kaloipa chu miho kou dinga kasol ahitan. Kakichat lheh vang a chun kaumpi tai. Khao ho kasutna kakou kou le kasah mama chun ama o mong mong ahin thu ahin sei e. Kahung teitei ding ahi kiti kajan. Chi ahung kisei jou jouva chun athip chet kit tan. Kakichat cheh cheh jing le kanung langa chun mi khat in, he o he o ahin tin, kakin dan dan chu kanung jam dih chet ahi e. Aumdan chu aloipa chu ana hi in, akap khom pet uva chu ama chu vangphatpi a ana thilou ahi e. Kin jong kanailut in ama jong alel lheh jing e. Mi kouva chepa jong hung sot mong mong kit. Kakichat jeh a chu kangalel dehset hintin, chomkhat jouva chun ahung lhung tauve. Akho nupi ten pon khet le ni a ahin tom uvin kipa um lheh jing e. Jan pung 10 lang ahin kahung kipat doh uvin aloipa jong chu kahin phoh tha tauve. Alangkhat na thusap ma mi ni kasol teniu chu cycle a che hon ahin, kakho kom uva vadung a chun ana lenglha hon tan, ani hon a chun twi kot dehdoh a chun agavah lut hon e. Athusei ding jong sei ngam hon talou. Asei popo le aunu chu BP stroke a thithei kit ding a chun, thithei kit ding dinmun a chun aumin ahi. Ajeh chu athi ni dinga hi a-u koma chu sum athum a, ahin thot ni khelkhel ahi kit e. Kahin poh u le ahung kih cheh cheh jin kal 20 tahbeh jong mi khat chu akipang jou ji poi. Khojin toh Petromax akidet vang a chun pam ahung niam teng kakingah ji uva kathah pam kit jiu ahi. Aloipa chu ahung peng jin keihon jong athoh lel kahisah u le adan chu achunga chu mi tou jiji dan ahin, khonunga aseiyin ahi. Chule thil kidang tah kahet kit chu athi ni nilhah ahi adongmanu koma jong aga kimusah ahi. Ajeh chu hiche kum a ma April le kicheng dinga engagement anei hon ahitai. Jan kim ahin adongmanu chun eihin kouvin tujan laitah katin, kakithouvin kot kaga hon le sum 100 neipeh in atin, kakhangmang tabang a chun sum chu kapeh le akile paipai tai ati. Tuchen gei hin athi ni het jing lai in alhan a pahvui ahung koipeh jing ji e. Athu hi ahina bang tah in kaseidoh thei poi. Hijongle asim thei dandan, angai thei dandan in ana ngai uvin. Thusim ihin sei chu hichen a chun akichai tai. Thusim hi ingainom uleh lungset tah in like, share, subscribe ina bol cheh peh kit diuvin kahung tao kit in ahi. Aban ana ngah kit u hite.